pairs. Unang pair, Nemo. Nemo din yung babae. Nemo din yun. Tapos, mangalawang pair, Half Moon. Half Moon na green eyes. Half Moon na alien. Alien na Half Moon yan. Breeder niya. Green eyes yung female. Tapos ito, alien. Alien yung dalawang to. HMPK na alien. Tapos dito may neon. Neon yung binirid ko dito. Parehas neon. Neon sa neon. Neon sa neon naman to. Tapos eto, Half Moon. Half Moon na alien. Tapos ito yung barongsay na multicolor. Half Moon. Ayun. Barongsay to.